Minjhani maxaka? Hina ha ri right. I Xigaza Forward i The Atlas Channel. So nyamuntlha ya hi na interview na Ntlambhi. Ntlambhi yi ta ti hlamusela ku i mani, yi huma kwini, yi tirha njhani, ku yiwa njhani mahlweni. Okay, minjhani Ntlambhi? Hayi, pfukile ma wena. Hi xilungu i artist. Hey, so Ntlambhi i mani? Oh, Ntlambhi i Rhulani Joe GGG Machimana, kambe stage name i GGG Machimana. So GGG swi vula yini? Ni vutisile ro sungula loko se hi hlangana. GGG, why ni choose vito ra so? Oh, a GGG swi vula ku GGG. Munhu un'wana na u yima Wa yini? swigenge. Yeah. Vibrance. Yeah. Ku loko xi famba xi fanele xi twala ku na GGG. Twala ku Laha nga koho ma ha ku na vutisi. munhu ndhawu leyi. Yeah. Yeah. Mara i vito leri nga kona le pasini, i vito ra mina, i vito ra vakokwana. Okay. A ku ri Jinjinga ya n'wanuna. So Machima, ku na Machima yin'wana ni n'wi tivaka mani a endla swa vufundhisi. That na swi tiva ku ri rini. A na ha tsongo ku dlaya, va ri Na a yi kokwana. Kokwana. Madala. That was 2000 and, long back, man. Ha yi etlerini, moya wa wisi. Hayi. Oh, Yi yi etlerini, etlerini, madala. mara. Oh, yeah. Yi suke Moya wa wena wu etlele hi ku rhula. Yi suke yi byarile. Yeah. So sweswi a hi na mufundhisi, hi na Ntlambhi. So va hi tisela music based on swa kereke, na swa xigaza. A hi swona mix music. Hayi xigaza mara kona marito lama nga na vukreste nyana. Yeah. Kahle kahle ni mubyari wa xikreste. Mo swi veka so. Timitsu. Timitsu. Ti nghene hansi. Ti henhla. Kokwane n'wana mufundhisi. A hi mufundhisi. Machimani GGG. I n'wanuna wa mugingiriko. So a hi lava ku album tingani ti humerini, ku endleka yini? Oh, le i album yo sungula. Okay. Professional. Van'wani va nga ku va tiva tin'wani ina, but a ku nga ri professional. A ko dyiwa ku dyondziwa, so leyi yo sungula leyi. Not exactly ku professional. Music is a music. A music is music. Doesn't matter ku humesiwe rini hi mani. Ni nga ba nghoma yin'wana hi 2010 ya le ndzhaku. Yi ta duma this year. A vona ku music a ku nga ri professional. A ku nga ri na vana va nga ri exposed to music in such a way. Nkamalo, yeah. Ku fana na sweswi. Sweswi loko mu humesa nghoma today, within 10 minutes nghoma ya n'wina vanhu va 100. Va yingisela. Va nga ngopfu ya mani. Van'wani vo sendeliwa ka WhatsApp, tinghoma. Ti remix. Ti suka Giyani, ti ta Thembisa, ti ta Cape Town. Fast, fast, oh, ti ba ngopfu, vona ku, ti ba ngopfu, ti ba ngopfu. Mara swi nge tive ku ya mani. So, ka preference ma ba ti remix or mi ba straight music like? Ti remix ti ngo suka kwalaho loko ve ku na nghoma yo karhi kwalaho. Ve ku endliwa remix ya kona, but mina ni prefera ku nyika vanhu. A ni hi kule ku chumayeriwa. Yes. Na ku chumayela swi pfa swi va kona. Se hi chumayela hi tinghoma. Ku swi hatla swi fika vanhwini. Oh, mi tile hi album 1. So ka album leyi mi tirhe na mani, na mani, na mani? Ni tirha na Ntsumi Xindendefu. Okay. Va tirhisana na Bo Jeff Baloyi, Xindende na Xindendefu. Yeah, na Sesines Matlala. Na Sisikulani wa Xigombe. Man'we. Yeah, ni nga ku yo va 4. Yo va 5 loko ni ti katsa. Sesines Matlala i n'wansati luya wo ba swilo swa straight. Jackson. Maito Jackson. I boy Sesines Matlala. So ku na wa Xigombe, ni wo ba, xibinyana. Oh, so na vona, yeah, in 2 days ni ta mi na interview ya vona ka Xigaza Forward na The Atlas Channel. So a ha ya mahlweni swa ti-manager, manager hi mani or mani, you manage yourself, swi endlisa ku yini? Kumbe a ni tivi ku ni management mi vula njhani. Ku someone loyi a mi lavela tigigi, yeah, that's what I understand. Loyi a mi lavela tigigi, laha mi postelaku social media wise, a mi endlela ku ti links, whatever sweswiya. Hayi, swo tala no va ni karhi ni ti endlela. Mara before ni tovetsa button, ni rhanga ni ya vutisa ka Ntsomi Xindendefu ni endla swona. Okay, so swi ri Ntsomi Xindendefu is one of the advisors. Yes. Wait, vula sweswo. Best advisors, mi nga say best. Oh, best, yeah. So na swi tiva ku i best. Munhu a nge humesi tinghoma ti-album ta 4 hi one year a nga ri best. A swi endleki na mihleketo yi tele. Hambi sweswi hi nga tshama kwani, yi ngo huma nghoma kahle kahle, yi ngo huma nghoma. Ha na question nyana, hi tiva ku u fambisa ku yini exigazini. So far we xigaza xi n'wi khoma njhani kahle kahle? Xigaza? Xigaza laha ka le industry ya xigaza xi khomisa ku yini? Ha, industry ya xigaza yi ya khata, ya tsakisa. Ya tsakisa. Swi la munhu loyi a tivaka timhaka ta yena. Ya xigaza ne xi lambile. Xi lambile. Fanele va na mbilu loko mi lava yi nga xigazeni, because vanhu, the organizers va ta mi hindza ka ku no tiyimela nga ma-artist hi swona mase. Ntiyo. Va teka van'wanyana va kusuhani n'wina, se mi na kusuka se mi nga artist njhani, va nga ni book swi fana sweswo. So music mi fanele mi ya hi ku rhandza music. Loko va mi book, va la mi book, mara lexi nga ta advise ti-organizers, please bukani ti-artist la hakela mali, ma vona. So mi nge expect munhu a suka ka number one or a suka ka Z a ya henhla. Munhu u suka ka Z a ya va ri a ya hansi hi mukhuva wolowo, cause na ti-artist tin'wana a ti nga dumanga. Loko ti nga dumangi, ti suke va le henhla za ti duma. So ti-artist ho discover. So manje mi ri album yi tirhe na mani? Album ni vurile ku ni tirhe na vo Xindendefu, na Bo Jeff, na Snes, na Kulani wa Xikwembu, sesi Kulani wa Xikwembu. So studio xi humesa kwihi? Leyi album yi endle ka TMI ka Bo Jeff Rosettenville. So TMI swi yimeleni? Teru Music and Enterprise. Okay, to kota ku swi tiva ku loko ku vanhu ku na lava lava ku ya ka TMI, va swi tiva ku va ya njhani, va ya kwini, swi endlisa ku yini. Na TSM. TSM, TSM. Tsumi Xindendefu Music. Kahle kahle a swi fanele swi te njhani, swi te Xindendefu ntsena. Xindendefu is a well known man. Xindendefu is a well known na mehe. Loko mu ku Xindendefu, I know leswi n'wana swi nghenelela, mara a fanele ku ri Xindendefu ntsene, Xindendefu ntsene, swi hi mukhuva wolowo. So mi ti vona mi ri kwini from now ku ya mahlweni? Ku ri mu nyika 2 years ku ya mahlweni kusuka kwala. Ku navela ka mehe ku kusukela khale a ni navela ku nghena ka platform ya music. So va tele lava hina va famba swin'we kusukela le ndzhaku, so na navela ku na vo va fikelela laha ni nga tshuka ni fike kona mehe, laha ni nga fika kona, va tlhela va ndlula. So na navela ku in the next 2 years ni va ni munhu loyi a tshunetaka van'wana lava nga na vuswikoti na ku navela ku va fikelela va nga kona. Me ni karhi ni humesa ti-album, ni karhi ni ya mahlweni, ni nga yimi, ku pfuna hi Xikwembu. Yes, kwala ka Xikwembu swa straight sweswo, ni tshemba Xikwembu sweswo hinkwaswo. So ni twe ku mina studio ri studio xa n'wi famba njhani, ku chaya mani kahle studio xa n'wina? A ka xitudio xa mehe i DJ GGG, va swi tiva ku chaya mina. Ku chaya n'we o ku ri mi nga swi kota ku ti chaya hi wexe? Ni nga swi kota but a ni nga hina hala kaya Tsanini huma Tsanini. So a Tsanini xigaza xi koho but hi tolovele ngopfu disco na swilo swa xilungu. A ni hi ti byela nga ku hi antswa ku tlula van'wana machangani ku ve hi ti endlisa. But loko ni endleni xigaza wa swi twa ku i xigaza but xa xota nyana. Na ku disco nyana. Xi na ku disco Kahle kahle. Le kaya. Timhaka ta kona. So swi boha ku loko ni chayile swin'wani ni ya ka ti-producer letikulukumba ti lunghisa laha. Okay. This is what. Yes. Endle njhani loko suka la ya. Yeah. Okay. So a ni swi lava ku na mina ku ni na swi tiva a ni swin'wana na xin'wana xi na ntokoto wa xona. That's what ku ri advisor. Yes. Advisor i munhu loyi a n'wi tsundzuxaka swilo ku ya mahlweni. This is what you need to do. U ya le. Mara na ye advice i na advice ya yena. Yeah. Wena nga tivi i advice hi mani kumbe i advice hi Xikwembu. A hi tivi. Yeah. So ka social platform loko va mi lava va mi kuma njhani? Social platform ka TikTok na ma page ya yi-two i JJG Machimana hi ku wi leyin'wana i JJG Machimana fan page. Okay. And then ka Facebook i Rhulani Machimana na JJG Machimana hi kona. Ku na fan page na Facebook ya personal. Ya personal. Ya Rhulani Machimana i personal. So swi ri loko mi lava ku follow artist i JJG. Ku na JJG Machimana na Rhulani Machimana. Swilo swimbirhi swo hambana mara i one person. Yes. Yes. So mi nga ku yini ka ti-fans ta n'wehe na hina hi mi promotaka. Mi rivala xigaza forward xi famba mahlweni. That's why ku ri xigaza forward xi famba mahlweni. Hayi but Douglas xigaza forward. A va xi hluli xingelengele leswi ni nga ta vula ka Kahle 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 xingelengele. Wenya. Hi twa n'wina ti-fans ku ri swi endla swo but hayi ti-fans xingelengele xi humile xi bile a hi xi landzeleleni ka Spotify, Deezer, Tidal, Amazon Music, iTunes hinkwako hinkwako laha mi lavaka ku ya xi twa ku mi ri kona. Ka Munghana Lonene ma request loko mi lava ku request ka ti-station it's up to you ti-fans but ni vula ku na khensa ka hinkwaswo xi nghenele JJG xi nghenengele xi bile. Ku na yin'wana question a mi yi hlamulanga kahle. Mhaka ta kona. Ya xingelengele. Loko mi endla xingelengele a mi ku yini kahle kahle? Xingelengele ni ngo swi teka tanihi a ni hi kulele kerekeni. Se i parable. Ya ku wehe ta yi interpreta the way yi lavisaka xiswona. Yes. Ku na van'wani va vula swin'wana, van'wani va vula swin'wana, mara xingelengele i nghoma ya ku yi pfuxa munhu a endla leswi a lavaka ku endla swona, ku motivate munhu ku ri loko u lava ku ya tirha famba tirha. Yes. Loko i lava ku endla swin'wana famba endla swin'wana. Swi le ka wehe ku i yi veka njhani. U interpreta I interpreta njhani. Vana mfundhisi. Va pfula verse. A mi swi tivi ku namuntlha u ta chumayela yini? Mara verse yini? Mara verse ri 1. Mi nga chumayela leswi swi nga fani hinkwenu mara mi pfuli verse ya 1. Yes. I xingelengele. Ma tiva timhaka ta kona. So loko va mi lava kahle kahle laha a hi nga se fika hi tini ivi hi jika. So loko va mi lava mi kuma ka TikTok, Facebook, ni Facebook i Rhulani Machimana na JJG. Ku na fan page la. So loko va mi lava ku for the bookings hi munhu vona so for the bookings. Ti-details kwa ku tinomboro tin'wani ni ti rivele mara ti koho kwala loko vo nghena ka JJG Machimana ka Facebook ka TikTok va ta kuma information kwala va nga yi DM. A hi endleni leti mi ti tivaka. Hi tinomboro. Yes. Okay, i 073 Yes. 325 6659. 073 325 6659. 068 082 6853. 068 082 6853. Yeah. Ta music, the bookings. Hi zama ku vula sweswo. Unless loko mi lava ku ta hi swa n'wina mara leyi strictly ya music. So a ni ti question ti ta famba. Ku ri namuntlha hi nge heti. Mi te Loko mi endla vungoma swi ni tekela nkarhi wo fika kwihi kahle kahle? Plus minus. Loko ni endla nghoma me loko ni tshame ni ti endlela swa mina, ah, loko no na tshama ni nga swi ya hi ku i nghoma yi njhani. So loko ka ni fika ka xigaza, a ni nge vuli ku xi discipline ngopfu xigaza loko ni languta ka music. Vanhu va lava ku yingisela. Vanhu va lava ku Va yingisela. lava ku yingisa. Va yingisela swilo hinkwaswo, a swi fani na leswi hi swi twaka kun'wana swa xilungu, a swi discipline, nga vulavula swin'wana na swin'wana. Se ka xigaza xa laya hi xoxe na instrument yi nga heteleli va munhu lowa ku loko se i kume beat i ya hlula hi beat, i vulavula leswaku tivana na wena. So ku tsema yi koma i ku loko ni kume nghoma va ni nyiketile ku leswi va ndlisaku ni tirhisaka swona na xindendefu, ku endliwa beat, va ku famba yingisela, i lunghisa laha i lunghisaka kona, ivi va na va karhi va pfuna laha yi pfunaka. So it can take, ey, swa hlwela. No pfa ni byeriwa ku i nqambi ya kaya yi nga duma khale, ni tshike music hi mhaka leswi hlwerisaka swona na ku lunghisa. So xa ku hetelela, mi nga ku yini hi xindendefu? Part leyi a ni tshama ni yi vutisa munhu, naswona ku yi vutisa ndhavuko, swi ni ta yi vutisa ku ya mahlweni. Ma ku yini hi xindendefu? Xindendefu wa njhani kahle kahle? Xindendefu i munhu wa street, i mukhuva wa yena hi ndlela ya ku i strict, mara a tlhela a ku komba ndlela ku endla. So loko a ku ba, i ku ba a tlhela a horisa. Yeah, swi ku Mara a nga ku be nkarhi wo vulavula ku se loko swi ri so kahle kahle is a straight talk. I munhu wa ku loko i nga mbalangi kahle ta ku byela, loko u nga yimbelelangi u yimbelele futhi yi ri futhi a ku ni ta rhaba swilo leswi swi nge humeseli vito ra mina Susan. Se is that kind of a person wa ku wa hlonipha ntirho wa yena, na loko ve i ri munhu wa swin'wana na swin'wana swi nga ku misaveni, wa ku byela ku music wa zileriwa ku ya chayela vanhu swilo leswi ya misaveni. So u hlonipha vanhu lava swi yaka ka vona. Is that kind of a person, kambe ko va ntsomi himpela, ntsomi liya ya ku ya laya hi ku na mina ni rhandza swa tele. A ni nga ri sure ku hi ku zilela naswona ku swi twa nyamuntlha. That is the one. A nga ni vula langutela munhu ma ni cinci, a nga langutela munhu o huma sweswi a ya studio, a ya fika tiyimbela miharihari ya. Xi nge humi xingelengele loko ni ndla tano. Va ri kwaziwa egazini xingelengele, a nga vulavula too much, mara xingelengele xihamba xingelengele. So okay, marito ya ku hetelela ya ka ti-fans ta n'wina. A ni vhele a ni mi nyike rito ra ku hetelela hi nge se hetelela. Ni mi nyike rito ra ku hetelela hi nge se hetelela. So sweswi ra ku hetelela sweswi wo cut, ha cut sweswi. So that's the last words so ka artist. Hi sapoteni ku ya mahlweni. Loko ku ri na switsundzuxo, we are open. Loko ku ri na swisolo, we are open. Loko ve ku na swin'wana mi twa ingaku a swi mi khomangi kahle, vulavulani hi kota ku lulamisa, hi ku a hi nge ti chayeli hexe, hi chayela na n'wina. Hi hlayiseni na hina hi ta kota ku hlayiseka, hi hlayisa music mo va mi chayeli n'we mo chaya 10 album ta n'we mi yingisela mi ri n'we mi ta n'we music beat. So vanhu hi voxe hi vo va jajaku vanhu, se vanhu mi ta jaja album ti-title track mani? Hi xingeleni. Xingelengele, xingelengele xi lexi xo ngelengele, ene xi na swona xi ku tsi, xi ku tsi, xi ku ngelegelegele. So hi khensile a ni nga hostile today at Gaza Forward. So sweswi ni nga vula ku interview leyi mi ta yi kuma ka two platforms: yi ta ya ka Xigaza Forward, yi ya ka Douglas Channel. So yi ta va muni kwini ka Xigaza Forward? Yi ta va half cause yi lehinyana, I'm sure yi ampere 30 minutes, munhu ta faka plus minus 15 to 20 minutes, and then the rest mi ta yi vona kwihi? Ka Douglas Channel. Khensile maxaka, danko.